Các là sẽ về yog saib li cas peb mus saib tau ua ke na. Ces ntawm no no ces nws yog ຕະຫຼາດໄຊເວ na yom. Ntawm no yog vib thi uas saib ຕະຫຼາດໄຊເວ yuav ua li cas thiaj paub hais tias thaum ຕະຫຼາດ nws khiav ໄຊເວ los yog trend ຂາຂຶ້ນ los ຂາລົງ na yom. ໄຊເວ no ces uas nej tis tuaj xeeb no na, tis xeeb nyaj hav nws tab no ces nej yuav paub hais tias uas nws yog ຕະຫຼາດໄຊເວ yom, nyob rau koj no na, nyob rau koj no na, nyob rau koj no. Ces nej xav kev yooj yim tias vim li cas nws ho hu tias ຕະຫຼາດໄຊເວ yom, thiab nws ho koj no nws ho khiav los ໄຊເວ. Ces nej tis li no ces nej paub na, nws nce no caj los tuaj mus xaab hais yom, ces rov qab los li no kuj ho tsis thab lub low 9 hauv no thiab na yom. Ces rov qab nce pais kuj tsoo tuaj xeeb los yog tsoo niag tab ntawm no kuj rov qab nqis los yom, tsoo niag hav kuj rov qab nce pais, tsoo niag tab rov qab nqis los, tsoo niag hav rov qab nce pais, tsoo niag tab nqis los, nce mus nqis los, nce mus nqis los li no na yom. Ces thaum nws los theej no na yom, theej no nws nce muaj muaj zog mus thab lub kiag niag tab ntawm no no ces nws mam li nce tau pais, piaj nws khoo xaab nce pais ua khav khwb siab siab saum no na yom. No no ces nws yog ຕະຫຼາດໄຊເວ na, ໄຊເວ ces nws zoo li no xwb yom. Ces thaum ຕະຫຼາດ khiav ໄຊເວ no no ces yog peb trade xaab ces uas peb tis niag tab rau qhov no yom, niag hav rau qhov no ob txoj trend line no ces peb yuav paub tau tias yog ຕະຫຼາດໄຊເວ na. Ces ຕະຫຼາດ nce qhov no rau saum no ces sell yom, nce los txog nqis los txog niag hav ces buy, tab sis mas qhov no nws yog qhia hais tias koj ຕະຫຼາດໄຊເວ yog koj twg xwb yom. Ces ໄຊເວ ces nej tis txoj xeeb niag hav niag tab li no ces nej yuav paub hais tias nws yog ໄຊເວ na, ຕະຫຼາດໄຊເວ ces nws khiav ໄຊເວ mus mus los los no xwb yom. Nws nce mus kuj tsis dhau saum no, nqis los kuj tsis dhau hauv no, nce mus kuj tsis dhau no ces ua ໄຊເວ ces nws nce ib theej muaj muaj zog no dhau plaws ces nws thiaj li nce tau na. Ces ຕະຫຼາດໄຊເວ ces li no xwb yom.